Esther Amongin, 15, had just sat for her Primary Leaving Examination on a wheelchair. Fortunately, she passed and her dream of joining a secondary school brightened. However, her family and her dreams were brought to a standstill by a tumor in her hip bone, which paralyzed her from the hip to the toes. For the past 2 to 3 years, Esther has never walked or sat for longer than 2 minutes. Neither can she feel or help herself, and because of overlying, she developed bed sores. Kere Amongin Esther, asiomi eoŋ P7 konye abu eoŋ atub, abeit eoŋ aloite Senior 1. Ejaas eoŋ ajemes nu esilok noi otulin nen, delele adopet akoit da. Ŋapedor aiboikin da. Robert Patrick Ogele, ejanakini eoŋ okanisa kwape Emuluka, aka aberu ŋesi na Jessica Florence Tino Ogele. Aka akoka na auniet na kotoma aurio, ageun ekamuna ŋesi adek, iriai eoŋ keda ŋesi aitama emoagaŋat, na inyakaki ŋesi da ibuara alosit, konye mam epedoro, anu naarai ejai ekadakada lopa apesa. Inyaku eoŋ ore kwana, aut eoŋ aimo ojokotau edio lopero aiŋarakin eoŋ, kotoma alaŋiro ana kere, naarai da amamei ebe ibore na apedor kopani aswam. Ejai solo kanapa, etem da kanapa Oŋino. Adau ŋes apak na epol edeka, agear okaru lo 2017. Solo lo itejo ka ejaar ŋesi ejautene ke, mam ŋesi epedori aiboi adau na abojau na epol, naarai ejai ŋesi ariebo na epipil noi. Agear aparasia ŋun alototok kesi papa ke keda toto ke adekisia nu egelegela nu aitama aanyun epol lo UNESA ake ejaar. Alototok kesi toni Oŋino, ŋesi egearotor kesi, nuaki ŋesi otoma adekisia Doctor Ekure, Kumi Orthopedic Center, itoni adekisia Doctor Opio, Kumi Community Clinic. They have even gone to Cure Mbale, adekisia nu egelegela, ne ikunyanate kesi adekisia nu egelegela aitama amoun agaŋat. Agear apak na adekar apese na aparasia ŋun, etubit ŋesi iboikin atukot na ikanyet areo primary, edumut aggregates nu ejok, kanu ipedori aisukuny ŋesi atukot na etupai nu Senior 1, konye mam ŋesi epedori alomar bo atukot nu etupitete epone lo ejaar ŋesi. Mam ŋesi epedori aiboi adau na ojau papa iperis icamakit ŋesi yeŋ. Akes apolou ejai loloso nem ijaas bobo esi ailip agaŋat ane ejaas esi, anu aanyun epol lo iŋarakinete ŋesi, nepetai eugiar papa ke adau nu aujaun epol nepetai ikar iwoŋon, tamtos aanyun epol lo UNESA ake ejaar. Tosamatai ikapun lu ipu noi, ejai ŋesi adoketait na mam ejok, ejaas ŋesi ajemis otulin, ido da erai ŋesi apero adau na aujaun epol. Ekoto ekopok wana nepetai imilionin 10, tetere einainio ŋesi adumun arereŋ na ajeŋio, tetere ŋesi da eperi aboŋokin aiboi kaboŋor asioman, ŋesi ilipitor so yesi, naarai ejeni so ejok aisitaun, aanyut epol lo iŋarakin oni apese na. Atamit eoŋ da aidar ŋesi, keda agwelununut iboro lupe ikapun lupe eponenete ituŋa aanyunun ŋes ore apedor eoŋ da agwelun iodine, keda bo da epaba nu elotanar, elotanar, elotanar bon, mam edobere ekiel apedor eoŋ ebwanikin toma da. Kwape kidiokotor iboro lu etosomai eoŋ naarai mam eoŋ adumunit iboro lu edolitos, itosoma, epedor eoŋ asomur natipet bon apaaran. Eja etwanit kwap lailo mam ŋes epup apipil, da ajemis ke ŋun ace adopet na osiepa lo teten etakan akoit okiŋa, na osiepa lo kidiany bon mam akoit etakani, do kuju lailo epupi ŋesi apipil, konye kwap ŋina mam ŋes epup apipil. You've just heard from Esther's mother. Esther is paralyzed from the waist down, and she doesn't sense anything from that. And the mother tries with the minimal and the meager resources that she has. When people come to check on Esther, whatever people give her is what she uses to buy what she needs to keep Esther very clean, to keep the wounds clean, to always nurse her. She buys iodine with that small money. So life is not easy for Esther. But it takes a heart like yours to make a difference. You can make a contribution, no matter how small it is. 500 shillings looks small, but it does a lot. 1,000, 5,000, 10,000, 1 million shillings, depending on how God has given you and how you feel touched. Then you can make your donation through the telephone numbers that are showing down in there and the bank account that is showing down.